ya juzi ila naitowa, ye 07 ila naitowa, ye 07 51 46 57 57 15, déjà harimwa imo yahangu, eka mwandzo ni partager ndrongo, yapvo ngamtso partager un, deux, trois hata emihono ilemewa. Déjà wasa wa dépenser 7000. Déjà wasa wa dépenser 7000. 7000. Iyo juzi numéro naitowa ya nyumeni. Yapvo ngodjo pvira semaine, yapvo iyo 20 000. Iyo juzi déjà izo 4, 3 jours, déjà ye Amin lo niyo imo, yalandzo ni wa partager mba, heno pvo ngodjo ni partager mdzima, nisome wo, nibuwe nisome we, déjà ngwao 7000. Ndo buwa mdzima mdzima nisoma ze message zahe, bo watukufu. Watsina WhatsApp. Watsina Messenger. Izo, yapvo tsiziwono. Ni uzangala pvo masihu tsena. Sheima na natsujibu, ndjadjo djuwa nimninkeni. Hauka apvo redi rimenye zila rafanya. Yapvo rimenye, ne hunika duwa husomo, ngapvo wanambia kabufu pvanu ze règles ngazintabishao, nike duwa ila mndru akusoma, hata ndjawa nike duwa yo randzi. Hata wala he ze règles. Pvo wandru wanambia kabufu pvanu ze règles ngazintabishao, tsamba ntsu mnikani duwa ra. Utsidjo soma, ili uziye problème ya damu ya règles, na pvala hukana husuda, au masahira, au mazito, ya wandiso roha, hwende hurudi ubloquer zila ndrongo tsena, hurudi uredjei harimwa problème za sa, na pvala hwandiso towa zembi. Hayizo, iyo nde nukutwa nakandza nimwambiyeni, eka mwelewa, ili nambe ze ndraru zabaki, ritowe fatiha, ngodjo tape yapvo ka, eka uono she hitswa shika huhoza, yapvo ndjadjo djuwa nihwambiye ukasoma duwa fulani ziye. Ndjadjo djuwa nihwambiye solution dje, hauka izo ndizo rakusudiya. Izo ndizo rakahandza. Izo ndizo rakusudiya uka zembi ziroho mahala ziliyo. Eka zindjiya ziheho itswani. Eka zirendedje ziheho mbani. Eka zibwandaya ziroheho mduni. Eka zibwandaya ziroheho dingoni. Wala yaka ndziro warapvihe zasaya wala warapvihe. Owasaya zimbika bwabwa na mabibi wayatowa. Owasaya mazetwani ya clash omala yaka. Izo ndizo rakautsaha. Halafu apvo ridjo dja risome duwa bo watukufu. Ye zindru piya zihe yapvo dju. Yakana mazetwani risa ridjuwe mahala yaliyo. Yakaya rumilwa mazetwani ridjuwe qualité yahayo mazetwani namna ziliyo. Yakana masahiri risa ridjuwe namna ze habari ziliyo. Wola ndiso hozwa she hitswa. Wola nguhozwa ye mindu. Wola nguhozwa djao. Wola ndo mdu gauche. Wola haka urapvi. Halafu rudi tsena ndje nimnikeni duwa nambe namsome zizi. Enga mziyao dje. Na apvo izo ndizo nakahandza ze ndrongo zipvenu ili ribuliye ze 3 jours zende. Msubiri. Yapvo bo fundi damu yo, subiri ya irohe. Ibale zembi yendzayo. Hata ndi, hata rifanye duwa ridjoka utimizi maudu. Ze ndrongo mbi zirohe piya. Subiri. Yapvo ntsinenda hazini, tsahamba kushutiye. Badi mwanamshe tsodjuwa roha damu netso tsaha na mtaratibu hatiya. Tsahamba namna taratibu fanya utiye damu ido dzuba apvo taratibu, ze taratibu ngizo zindji. Bo fushe tsonga shinho za wotsi djindrini, yapvo nifanye, subiriya. Ye ntsende lapitali ya hindri. Lapitali ya hindri. She hitswa ngashipasuhao. Amondzo nde lapitali ya hindri. Ngodo lapitali ya hindri. Ika ngawe mwade. Malaria na palu, ngodjo nda lapitali she hitswa. She inu duwa yafanyiwa, ipvenuwe zembi yo mahala ziliyo. She hitswa shandisa, risarelewa ze problème. Ye mbande yandisa, risarelewe problème mahala yahadja. Ne ya masahiri yadjadje yalanda hupvi. Ngaridjo rafanye duwa maudu djumwa. Yapvo ngowandzo urudi unikwa dala ula hindri tsena. Résiste ze 24 heures. Résiste bo mkana baraka. Hayizo, yapvo risarelewa, ntsidjo répéter, ngaridjo harimwa e numéro 2. Bo wakati usa uhisa, ramba karitswandza rende wakati mwindji, bismillah, risarelewa. Shelewa tsidjo kanda bo furelewa, hamdju. Haya. Narindje numéro 2, ili ridjo utimiza basi. Ngasina ndrongo nne, narende vite, numéro 2. Hauka ze trois, izo kazaka urenga wakati mwindji. Ye numéro 1, iyo nde kandza niradjise. Numéro 1, iyo nde yakaubidi niradjise, nieleze, irengo wakati piya. Mratsi tushangaya, bo furelewa, ila ndiyo nakandza nieleze nyindji. Sha ze trois, iyo vite fait. Ze ndraru zabaki, inu vite fait. Sha inu, ndiyo yakandza nieleze, nieleze, nieleze. Naam, watukufu. Numéro 2, e deux ndayi. Ngamwandzo bo watukufu wa kheri. Ye zindru zinu eka mndru hashindi hahundru yazitsahe, zindru pvokao mtrume waye nde yahamba zo dalawo ne Kur'ani yamba dalawo. Sisi karina uhambiya utsahe mba hindru ya shirk, ya ushiriki Mungu. Karina uhambiya wende watsahe mbe hindru ya ushamfu ufanye dua. Karina uhambia wende watsahe mbe utsindze ufanye shirki unwe damu. Karina uhambia ndrongo za ushirki. Karitsoparo uhambia ndrongo za ushirki. Wakasi ngareleza we dini ya Mungu. Karina uhambia wende warenge inyama utsindze ufanye dja wende wanike madjini. No. Karina uhambia wende warenge mba hindru inunkao nayi ufanye dua. No. Karina uhambia wende makaburini wende wafanye dja ushirki na djau. No. Karina uhambia wende malavuni wende walale iho na djau na djau. No. Si ngaridjo uhambia ndrongo pvokao mtrume hamba zo dalao, awe Kur'ani yamba yo dalao. Izo, ye ya pvili nda yinu bo watukufu. Tsimwambiani juzi uka ngamwandzo maudu, mdru atsidharau. Mkinisha pvwake mdru yapvo juzi ye dua haishiya kadja sante mba ndrongo. Na maudu yake plus grave raha no wa juzi wa sante. Ngamrepetele kalima tsena. Basi wakomori si handza udharau. Si umidza ze ndrongo zidja, nge mdru amba ahe. Ngamrepete. Mdru yatsambe uka juzi. Bo fundi mimi ça va, mi ndjakana taba ndrongo, tsishe dua ndja sante taba ndrongo. Tsidungo dua normal, mi kadukana problème, ntsina problème. Kutsudjuwa eza bwanda ho zungoni haho. Kutsudjuwa ngawe na husuda, kutsudjuwa masahiri, kutsudjuwa mazeto, kutsudjuwa, ezungo ngawe normal, sha kutsudjuwa eza bwanda. Ngodjo djoni ngawe normal kudja paro sante mba ndrongo zungoni haho hata. Randzi wazalwa kudja paro. Juzi ye dua isomwa huono kudja sante. Mkinishiha maudu uka yo ngendao. Ngendo yapvise. Pvanu rika usoma rende radjuse zembi. Maudu ngarendo rapvise zembi. Rafanye iharako, ripvise. Mkinishiha wewe wadjisante normal, maudu uke plus grave. Raha no la juzi wadu amba masikini uwo, alala, masikini uwo, alala, masikini uwo. Uka kutsudjuwa. Izo, iyo ndiyo nandzo nimwambiyeni ukana. Mndru nafanye muhimu yatsi néglige. Ye video yinu mndru yafanye ya partage hakuu mndru adjulize wananya. Yadjulize ze djamaa. Ba ngodjo nga watsuwahi weshile darasa. Mndru yawadjulize bo watukufu. Ba wanyi mzishiya juzi. Wandru na duzi senga weda wena ndopvi yapvo nga mamiche. Eka ngamweshelea ngodjo tape pvala, mweshelee. Eweshelee kaisha iyo. Wandru waka udo djiliwa na fidjo juzi yahe dua, na do wauzisa. Enga pvo mndru yapvo nimwambiye ndo ngafanya, ngami da mamiche. Yesu yasoyi, ngoda wawoche. Na pvala tsimwambiya nizo ka, mndru nakena mndru, wandru wandiso ona ka, hayi, bo fundi, hayi, bo fundi, wandru waka uona, mkomori ye udharau. Wambiya ndrongo yetso dharau, yetso uona daba. Mkomori wambiya ndrongo zidjo humfayi, wambiya ndrongo za maana, yetso uona daba ha udharau. Tso mwambiya ndrongo za ujinga, na ndrongo za ulaba, umwambiya ndrongo za unwa mvinyo, na ndrongo za uvura bange, na ndrongo za miziki, na ndrongo za hwenda dahoni, mwambiye uka ngudjo enda harimwa miziki, harimwa matari na ngoma, balwa na zigelegele, ngudjo djibiwa. Sha mwambiye mba ndrongo ya maana he maesha hahe. Yetso udharau. Umwambiya mba ndrongo ya maana he maesha hahe. Ye huona daba maula tse kaseti. Tso mwambiya ndrongo za batani. Ye udjibiwa hata ndrongo za batani. Yo lazima rambe kweli. Besho ngapvo wadjo unerve. Hayizo watukufu. Iyo nde point ya pvili. Ili ridjo undjia oharimwa e point ya raru, ili ridjo utimizi ritowe Fatiha. Ye point ya pvili bo watukufu. Ye point ya pvili bo watukufu wa heri, wa imani, na mahaba, na usilamu. Ye point ya pvili ndo ukana. Ye point ya pvili ndo ukana, hindri ni bo fundi. Ngandzao maudu, mndru yafanye hayina zofanya. Mndru yatsahe zila mtrume hamba zo dalao. Enda yi, ndjizi. Bo fundi ezi ngaridjo ka ufanya, nde mana nandzo nihwambiya pvasa. Bo fundi izo juzi hurambiya, sha ndja hwambiya ngodjo ka ufanyadje. Leo ndapvo nihwambiya weze ndrongo. Ewa juzi hurambiya ka mndru atsahe. Ah, sha leo ngamwandzo nihwambiye ze ndrongo izidjo ka urumilwa, inge djo ka urumilwa ndrongo hindri. Mwandzo nihwambiya pvasa. Mndru natsahe zindru pvoko mtrume hazivumbua. Tsina uhwambiya utsahe mbendo ya haramu yatsuvumbulwa. Mbendo pvoko ivumbulwa ni Mungu au mtrume. Ndjizi. Emana mbe utsahe ndjizi ndri. Uka ndjizi, ye Kur'ani yeleza. Uka ndjizi, iyo dalao. Ye Kur'ani yeleza nono, uka ndjizi, ilo dalao. Ye Kur'ani yeleza, فيه شفاء للناس. Ngiyona dalao laho wanadamu. Yapvo rangu ndjizi, ngiyo dalao. Yapvo tsikwambiye utsahe ndjizi. Eyino mdjo ka ufanya tuliya. Bo fundi, eka ndja parisa ye ndjizi. Kudja parisa ndjizi, tsaha huile d'olive. Huile d'olive. Bo fundi mndru kamba djao, tsorenga huile d'olive, matra ya olive. Huile d'olive, ye shiarabu, zaitu zaitun. Shiarabu hirwa zaitu, zaitu. Tsaha huile d'olive. Renga 5 euros, utsi néglige, maudu vendredi, utsahe pvahanu, ndo atsahe mafura olive. Utsidharau bo mdzadze. Utsidharau bo shababi. Utsidharau bo motro shababi. Utsidharau. Haswa ndanyi mashababi, mdru atsifanyi mzaha dharau. Ba pvanu mashababi nyinyi mdungwa ha shari nyi mashababi. Ye ma jeunes, pvanu nyi mdungwa. Mdru atsidharau ka mi motro jeune, mi tsirende, wao ndo wadungwa ha shari. Nyi ndanyi mwadungwa ha shari si mashababi. Mdru ngutsoenda angamize owana wahe bani hahe. Pvanu mdungwa nyi mashababi. Pvanu mdru atsidharau. Pvanu mngutsona mdru hindri ngutsoangamiza owana he bani hahe. Mdzadze ula hazaya, hasana lelo wana wala hafanya zafanya, wana wala ngwatsungwenda wangamia, wadungu bange, wadungu fisidifu, owana wadjuha warantsi le daho, wende wadungu wandru, le daho lisidjiniha. Izo pia watoto ngwafanyiliwao. Malawi yatsungo fanyiliwa, hata owana wasidjiniwa. Owana, mdru ngutsofanya uka emdzadze ola na ntsu msidjiniye mwana. Basi, yatsidjodja hamloza. Ola tsidjaloze mwana, ola hadjo monesa turu. Roho mbi ngizo yapvo mwelewe ndro. Ola tsidje haloze mwana, ola ukambilwa twamaya mdru nde mwana. Na mwelewe ndro, twamaya mdru nde mwana. Yapvo mdru huyengo ngudjofanyilwa wana yawangamize. Mdru huyengao atsofanyilwa wana haho, ngandzo ridjuwe ndro. Nguono ka uinge mdzadze, ze ndrongo zahe sa zipviri. Katsina haja, be shwa rimfanyilia, ça va, erifanye, na rifanyilwe wana ba nde idjo humtaabisha haku. Dje, ndeko wanahe wadjuha mo. Dje, ndeko wanahe wadungu bange. Dje, ndeko wanahe wanashe watsodjuha wadungu wazungu wendza woyi hwata kwatsina haja no le daho. Dje, yatsudjamba ngo mdjidjubani ba ulangu, hadja ribwarare nusiku na muvantara, na muvantara na tsidjidji. Yapvo ngodjo kandza ngudjo andza djaloze mwana wola djadjonese uka haloza na djau ngodjuo, na ritso pvambaze mwana wola. Wawi, izo ngizo ze roho mbi izo, na ritso pvambaza e mwana wola, yatso pvambaya, yahenantsi, basi mdzadze wola tsimhundre mana, basi atsoambilwa, ha, ngedjendeleyo. Izo, yapvo tsikandza nimwambiyeni bo watukufu kana, mndru yatsidharau, il y a des gens méchants dans ce bas monde. Il y a des méchants dans ce bas monde. Pvwa wanadamu wa roho za ushetwani duniani pvanu. Ngapvo wanadamu duniani pvanu hata shetwani. Iblisa hadjusu mhono hawatoso. Heze roho mbi zahao, ne ucha, ne ze roho mbi zahao, nizo kufanya. Shetwani waye hatoso. Shetwani. E mwana wa Ali. Bo furambiye. Tuliya randzi ntimizile kalima ilo. Shile mdru atsudjo négligé. Tsimwambiyani mdru atsahe zindru zinu. Mdru atsono ka mimi ça va bo fundi tsamba mdru atsahe. Mi nde udjuo tsimwambiyani. Juzi tsimlahani, ngapvo waishiya, ngapvo watsuishiya, sha wadja wono ze conséquences après. Mdru napange yafanye izo ndjo mwambiya pvasa, raha maudu yedjadja. Ba karitsudjuwa e maadui, sontsi piya karitsudjuwa. Owalo karibu no walo hule karitsidjuwa. Sisi karitsudjuwa, e maadui nda wapvi, karitsudjuwa, e masahiri nda wapvi. Mdru katsudjuwa. E maadui, watsudjuwa nda wandru wale. E mwana wa Ali Hassan, hawono Iblisa shetwani tabireni, amono harimwa ndzozi, tabiri ça veut dire ndzozi. Basi Hassan ipvo yawona Iblisa tabirini, hamuzisa, ya Iblis, wadjedje. Ila tabiri, ndroto, hamusa wadjedje. Ngawedje, ihazi yaho. Iblisa hambiya Hasani mwana wa Ali ukana, كنت أستاذا أعلم الناس الفساد. Hamba tsikaya fundi. Hamba dje, hamba tsika fundi. Tsika udo somesa wandru zembi na ushamfu na roho mbi. Shetwani nde hamba. والآن, hamba apvasa inu bo Hasani. أصبحت تلميذا, hamba ngami mnashioni. Pvwa wandru wani dépense ngwawo mafundi. Iblisa shetwani hamba nge, apvaha nge mnashioni. Subhanallah. Wo shetwani. Iblisa hamba apvasa nge mnashioni, mnashioni. Nge hindrini mnashioni. Ngapvo wanadamu wamdépense Iblisa, wadépense shetwani, ngwawo wayi na roho mbovu, na shifuba moro plus que shetwani, watrenda shetwani. Shetwani, na izo kweli. Bo fundi, naritimize point ya raru ili ze minutes zazidjahisa ridjo towe Fatiha. Ngapvo wanadamu wayirana shetwani duniani pvanu. Shetwani, o ushetwani wahe kadja paro deya Mnyezi Mungu. Shetwani kadja paro lihidza Mnyezi Mungu. Shetwani. O wanadamu ngwadeyao Mungu. Ngapvo ndrongoo pvoko shetwani kadjisubutu azifanya. Wanadamu ngwazifanya. Na pvo shetwani we kadjisubutu azifanya. Shetwani. Mono juzi ze télé. Loi yavotiwa harimwa ntsi Europa. Tsidji pvala hula nda hupvi, zahe Europa tsidji nda hupvi hula ivumbulwa. Loi ya uruhusu mwanadamu yalolo ni nyama. Yo hata shetwani kadjisubutu. Ntsudjuwa pvala hula nda hupvi. Zahe tsi wono harimwa ze télé, ne ze internet, ne mafoto. Mwanamshe yaka ulolo ni mbwa. Rido wona uka mwanamshe halala na mbwa. Yo rido ishiya, tsiparo wona Angleterre, mwanamshe halala na mbwa. Ila riwono ka ila ndrongoo yafanya wandru walaani. Riparo wona Hindi, ngapvo mndru yako ulolwa ni mbwa, iyo ngapvo kabila zilo iho, wo urenga mbwa wa iloza mwanamshe. Hindi, ngizo. Mwanamshe halolwa ni mbwa, ngizo. Sha ila yo mbwa ka wanadamu, wazihara walaani. Sha ndja paro isha uka wandru ngwadjo wavoti loi. Wavoti loi ya uka mwanadamu yalolwa ni nyama. Hau mwanadamu yalole yi nyama. Iyo juzi nyumeni pvanu, ye sharia isho shivotiwa. Tsidiwaze pvala hula nda hupvi zahe iyo ntsi ya Europa, tsidiwaza. Mwanamshe, tsena mwanamshe udjiso, très belle. Haka ulolo ni mbwa. Officiel, ha déclaré tsena, harimwa sirikali. Officiel yalolwa ni mbwa. Pvoko hata Facebook ngammonao, ngwapvitsaye mafoto, ntsudjuwa ka mndru yapvo yawona, ngwatriyawe mafoto yahe mwanamshe uwo ne mbwa. Bwabwa la mbwa la kweli. Bwabwa la mbwa, she hitswa shahe mbwa isho, bole mbwa. E mwanamshe uwo ngutule mafoto yahe ne mbwa, ntsudjuwa ka ngamndru yawona pvo Facebook, kapvatsi yawona ze commentaire ne zindrini zendao, yalolwa ni mbwa. Je, ye mbwa ido mheya? Wanadamu waswili daraja pvaha, mndru katswandza helwa ni mwanadamu, ngwandzo helwa ni mbwa. Yaani, ye mbwa nde ido mheya pvo tasi, ye mheya pvo masihu, ye shahawa shahe, hasa rende ha shahawa sha mbwa. Shahawa sha mbwa. Katani, o wanadamu kwana humtosha. O wanadamu kwana humdjipviza. O wanadamu katsina mvi yahao, ngwandzo yadohelwa ni mbwa, chien.